Azul fell-awen ay atmaten ay yessetma, anṣuf yes-wen irkul ɣer tedwilt-agi umezruy n talsa. S lferḥ ameqqran i d-nettuɣal ɣer dagi, i wakken ad nesmeḥses i wawal n Sidi Ṛebbi. I ad iniɣ anṣuf yal yiwen deg-wen, yal yiwet deg-kent, i wakken ara nesmeḥses akken lwaḥid i wawal n Sidi Ṛebbi. Ad iniɣ anṣuf i gma Ɛebd Nur, i d-yettuɣalen dima, yellan d amekdi n tedwilin-agi, iḥemmel ad yesmeḥses akken yid-wen, yid-neɣ akkit, i wawal n Sidi Ṛebbi, yerna ad d-yefk di tmussni i as-d-yefka Sidi Ṛebbi, ɣ-iɛiwen i wakken ara nɛiwen atmaten akka. Ad nɛiwen atmaten-nneɣ, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, ad yuɣal lɛezz merra i Ssid-nneɣ Ɛisa Lmasiḥ, imi d awal-is ara nɛebber, mačči d awal-nneɣ nekni. Mačči d awal-nneɣ. Axaṭer d awal-is i yella lfayda, i yella lxir i kul yiwen ara s-islen. Nessaram asaru mi ara t-id-walin, asaru-agi, d ayen ad sen-d-yawin lxir d ameqqran d lfayda, ad fehmen awal n Sidi Ṛebbi. Amin, amin. Amin. D ayen yessefraḥen, ihi, ssura-agi, d ayen yettɛawanen amdan, i wakken ara yissin amek ddren iqeddacen n Sidi Ṛebbi di zzman aqdim. Ayagi yella-d, am wakken yella wawal n Sidi Ṛebbi, yella-d dagi i wakken ad t-nelmed, ad nissin amek ara neddu ulamma d nekni. Ittusemma ayen i deg iɣelṭen akken, ahat ayen i deg yeccḍen akken, nekni yura-d dagi, i wakken nekni ad nḥader iman-nneɣ, akken ur Aɣ-yili d leqraya merra nekni. Aɣ-yili d leqraya, wakken ur nɣelli ara di lɣelṭat-nni i xedmen akka. Ṛebbi yefka-aɣ-d awal-is i wakken ad t-nelmed, i wakken ad t-nɣer, i wakken ad t-nɣer s wul, akken wa nedɛu ɣer Sidi Ṛebbi s Ṛṛuḥ Iqedsen, akken ara nefhem lebɣi-ines. D ayen ilaqen mkul yiwen deg-neɣ ad inadi lebɣi n Sidi Ṛebbi. Ihi, ay atmaten ay yessetma, ad ken-neɛreḍ kan tura i wakken ad tmuqlem yid-neɣ asaru-agi, dɣa mi ara yekfu taggara n usaru-agi, ad d-nuɣal yid-wen, ad nkemmel akkagi, ad nwali acu i d-yeqqar wawal n Sidi Ṛebbi. Ihi, heggit iman-nwen ad twalim asaru-agi. Yeɛqub yewwi akk ayen yesɛa baba-tneɣ. S wayla-nneɣ i yesserbeḥ iman-is armi yuɣal akkagi. Yeɛqub iwala xali-s Laban inbeddal yid-s. Sidi Ṛebbi yenna-yas i Yeɛqub: "Uɣal ɣer tmurt imawlan-ik, ad iliɣ yid-k." Dɣa Yeɛqub yessawel i Liya d Ṛaḥila yellan kessent ulli-ines di lexla, yenna-yasent: Ẓriɣ baba-twent inbeddal yid-i, mačči am zik, lameɛna Ṛebbi i yeɛbed baba yella yid-i. Yerna teẓrimt s yiman-nkent akken qedceɣ ɣef baba-twent s mkul tezmert-iw. Netta ixdeɛ-iyi, yerna ibeddel 10 iberdan n lexlaṣ-iw. Lameɛna Sidi Ṛebbi ur s-yunif ara. Ma yenna-d baba-twent, d iberqucen ara yilin d lexlaṣ-iw. Ttarwent-d iɣiden d iberqucen, neɣ ma yenna-d d izirigen i d lexlaṣ-ik, ttarwent-d iɣiden yesɛan izirigen. D Sidi Ṛebbi i s-d-yekksen taqeḍɛit-is i baba-twent, i wakken ad yi-tt-id-yefk i nekki. Ula d kunemti twalamt s yiman-nkent nekk ur t-xdiɛeɣ deg wacemma. Di lweqt-nni walaɣ di targit akraren-nni yettɣummun ulli. Dɣa lmelk n Sidi Ṛebbi yenna-yi-d: "Yeɛqub." Nniɣ-as: "Anɛam." Yenna-yi-d: "Rfed allen-ik ad tmuqleḍ. Irkul akraren yettɣummun ulli sɛan izirigen iberqcen. Axaṭer ẓriɣ ayen i k-yexdem Laban. D nekk i d Illu i k-d-ibanen di Bital, anda tdehneḍ ablaḍ-nni d ccahed, anda akken i yi-tɛuhdeḍ." Yerna yenna-yi-d: "Eǧǧ tamurt-agi, uɣal ar tmurt anda tluleḍ. Ad iliɣ yid-k yerna ad k-barkeɣ." Mazal-aɣ amur n lweṛt deg uxxam n baba-tneɣ a Yeɛqub? Ɛni ur ɣ-yeḥsib ara am tberraniyin imi ɣ-yezzenz, yerna yečča-yaɣ idrimen-nneɣ? Lerzaq i s-yekkes Sidi Ṛebbi i baba-tneɣ ad yuɣal i nekkenti d warraw-nneɣ. D acu tettrajuḍ ihi ad txedmeḍ ayen i k-d-yenna Ṛebbi? Yekker Yeɛqub, yesserkeb arraw-is s tlawin-is ɣef ileɣman, yewwi yid-s lmal-is d wayen akk i d-iḥerr, akked tqeṭɛit-nni i d-yesnejmaɛ di tmurt n Ḥaran, i wakken ad yuɣal ɣer baba-s Isḥaq, ɣer tmurt n Kanɛan. Ma d Laban, yella iruḥ ad yelles lmal-is. Raḥila tuker-d tiɛencurin-nni iɛebbden deg uxxam n baba-s. Yeɛqub ur s-yenni ara i Laban Aɛemmuri belli ad iruḥ. Yerwel s wayen akk yesɛa. Yezger asif n Ufrat, yeṭṭef abrid ɣer idurar n Galad. Ass wis tlata, yewweḍ lexber ɣer Laban belli Yeɛqub yerwel fell-as. Laban yewwi iqeddacen-is yid-s, sebɛa n wussan nutni d tikli, armi t-leḥqen ɣer wedrar n Galad. Ad neḥbes dagi. Deg yiḍ, ihder-as-d Sidi Ṛebbi di targit i Laban Aɛemuri, yenna-yas: "Ɣur-k ad s-txedmeḍ kra i Yeɛqub." Yeɛqub yella yesbedd iqiḍunen-is deg wedrar n Galad. Tlata wussan nekkini d tikli i wakken ad k-id-leḥqeɣ. D iqeddacen-iw i d-iwwin lexbar belli truḥeḍ. Akka a Yeɛqub. D wagi i d lxir ara yi-terreḍ, txedɛeḍ-iyi yerna tewwiḍ yessi amzun d timeḥbas. Acuɣer i trewleḍ fell-i s tuffra, ur iyi-tesseɛlemeḍ ara? Acuɣer ur iyi-d-tenniḍ ara tili ǧǧiɣ-k ad truḥeḍ di lferḥ d ccna, s ṭṭbel d ugambar? Yeɛni yeffeɣ-ik leɛqel imi ur iyi-teǧǧiḍ ara ad sellmeɣ ulamma ɣef yessi d warraw-nsent? Tebɣiḍ ad truḥeḍ imi tcedhaḍ axxam n baba-k? Ulac fell-as. I tɛencurin-iw, acuɣer ad tent-takreḍ? Ur k-nukir ara. Ur d-newwi ula d acemma sɣur-k, meɛna nadi ma yehwa-yak. Ma tufiḍ ayla-k ɣur-i, awi-t. Ha-t-an win uɣur ara tafeḍ tiɛencurin-ik, enɣ-it. Yeɛqub ur yeẓri ara belli d Raḥila i tent-id-yukren. Yekcem Laban, inuda deg uqiḍun n Yeɛqub, yerna aqiḍun n Liya d win n tqeddacin-nni i snat, ur yufi ula d kra. Yeffeɣ-d seg uqiḍun n Liya, yekcem ɣer uqiḍun n Raḥila. Raḥila teffer-itent seddaw n tbarda n welɣem, teqqim fell-asent. Ur zeɛɛef ara fell-i a baba, ur zmireɣ ara ad d-kkreɣ. Axaṭer s tarda i lliɣ. Anwi nɣiɣ? Yella d acu i k-xedmeɣ i wakken ad yi-d-tebɛeḍ? Mi tnudaḍ akk lqecc-iw, acu i tufiḍ ɣur-i? Beggen-iyi-t-id dagi, zdat watmaten-ik d watmaten-iw. Ad cehden gar-aneɣ. Sɛeddaɣ 20 iseggasen deg uxxam-ik a xali. Ulli-inek akk d tɣeṭṭen-ik ur ɣlint ara. Leɛmer ččiɣ akrar n tqeḍɛit-ik, neɣ wwiɣ-ak-d yiwen si lmal-ik d amurḍus. D nekk i ibedden ɣur-sen, d nekk. Tessutureḍ-iyi-d ad k-d-ɣermeɣ ayen yettwakren, ama deg wass ama deg yiḍ. Yenɣa-yi uzɣal deg wass, asemmiḍ deg yiḍ. Ula d naddam ireggel fell-i, f ddemma n lmal-ik. Sɛeddaɣ 20 iseggasen axxam-ik. Qedceɣ 14 iseggasen f yessi-k. Rnu-yas 6 iseggasen f lmal-ik. Ma d kečč tbeddleḍ 10 iberdan lexlaṣ-iw. Lukan mačči d Sidi Ṛebbi, Illu n jeddi Ibṛahim, i yellan yid-i, tili tserrḥeḍ-iyi tura ifassen-iw d ilmawen. Sidi Ṛebbi yeẓra ddel deg lliɣ, d leɛtab iɣallen-iw, dɣa yefka-yi lḥeqq. Tullas-agi d yessi, yerna arrac-agi merra d arraw-iw. Taqeḍɛit-agi inu. Ayen akk i tettwaliḍ d agla-w, ǧǧiɣ-asen kullec. D ayagi i zemreɣ ad asen-xedmeɣ. Iyya-d tura ad nemɛahad. Ad ilin inigan ara iḥeḍren gar-i d yid-k. Yeddem-d Yeɛqub yiwen n weẓru, yesbedd-it d ccahed, yenna i lɣaci-ines: Jemɛet-d iblaḍen. Ata leɛqed ara yilin gar-aneɣ ass-a. Ad iɛass Sidi Ṛebbi fell-ak d fell-i, mi ara nili nemsebɛad yiwen ɣef wayeḍ. Ma yella tɛettbeḍ yessi, neɣ terniḍ tilawin nniḍen, ɛass iman-ik, mačči d argaz, lameɛna d Sidi Ṛebbi ara yilin d inigi gar-i yid-k. Attan tɣalaṭ d weẓru-yagi ad ilin d ccahed gar-i yid-k. Ur ttɛeddayeɣ ara sennig tɣalaṭ-agi ɣer lǧiha-k. Kečč daɣen ur d-ttɛeddayeḍ ara sennig tɣalaṭ n ccahed-agi ɣer lǧiha-w i wakken ad nexdem ccer. Atan Ṛebbi, Illu n Ibṛahim, Illu n Naḥur, Illu n lejdud-nsen, ad yili gar-aneɣ. Yeɛqub yezla asfel i Ṛebbi ɣef udrar-nni, dɣa lɣaci n Yeɛqub akked lɣaci n Laban ččan merra dinna. Mi ččan, sɛeddan iḍ ɣef udrar-nni. Azekka-yen ṣṣbeḥ zik, yekker-d Laban, isellem ɣef warraw-is d yessi-s, yerna iburek-iten, yeṭṭef abrid-is, yuɣal s axxam-is. Ma d Yeɛqub, ikemmel abrid-is. Akken yella yetteddu, imceggɛen n Sidi Ṛebbi mmugren-t-id. Mi ten-iwala Yeɛqub, yenna: A Ṛebbi, deg leɛnaya-k, acu i d-iteddun akka? Ssarameɣ kan d lxir. Akken i d-nniɣ, ay atmaten, ay yessetma, aql-aɣ nuɣal-d ɣur-wen. Ssarameɣ d ayen i wen-iɛeǧben, asaru-agi i d-muqlem yid-neɣ, d ayen yessefraḥen s tidet. Ama ara nwali lecɣal n Sidi Ṛebbi amek i ḍerrun, ama zik, ama ass-a, imi dima Ṛebbi yecɣel, lecɣal-is ɛzizit, nettwali lecɣal-is gar-aneɣ ass-agi daɣen. Acu i tenniḍ a Ɛebdennur, ayen yessefraḥen imi imuqel yiwen isura-agi? D wa i d ṣṣeḥ a gma Yidir, dagi ay nefhem belli, neqqar-it-id daymen, nettɛawad-as-d belli Sidi Ṛebbi yesɣaray-aɣ-d deg ixeddimen-is yextar s ddemma, akka, i wakken ad aɣ-d-yefk tamussni d leqraya seg-sen, yis-sen daɣen. Akka, ṣṣeḥ. S wakka ara nefhem lebɣi n Sidi Ṛebbi d lameṛ-ines amek ara t-netbeɛ. Akka ihi, tanemmirt a Ɛebdennur. Am wakken nesla di tedwilt iɛeddan belli yenna-d Yeɛqub iruḥ ɣer xali-s Laban, yerwel yugad xaṭer gma-s Icaw ad t-ineɣ. Yewweḍ ar dinna, nwala d acu yeḍran yid-s, xali-s, zemreɣ ad d-iniɣ, ikellex fell-as, ilɛeb ɣef Yeɛqub. Iḥettem-as alammi yuɣ snat yessi-s, yerna iqdec fell-as s 14 iseggasen, 7 snin i yal yiwet deg-sent. I as-d-ikker ssuma i wakken ad yezweǧ d snat yessi-s. U nwala daɣen amek i tt-yelɛeb fell-as, zemreɣ ad d-iniɣ, Yeɛqub, yenna-d iwala Laban amek i d-ibeddel udem ɣur-s. Iruḥ-as yiwet tḥerci, tiḥerci-nni n ddunit, mačči d tiḥerci i d-yekkan sɣur Sidi Ṛebbi. Yebɣa ad ikellex fell-as. Yenna-d Ameɣlal, yenna i Yeɛqub: "Uɣal ɣer tmurt n lejdud-ik, anda tluleḍ, nekk ad iliɣ yid-k." Nwala daɣen dagi di liḥala-agi yuɛren, mačči d ayen isehlen. Atan tura s dderya-s, atan yesɛa lmal, yesɛa iqeddacen, yerna Laban, mačči d ayen isehlen fell-as, i wakken ad s-iserreḥ ad iruḥ. Mkan as-yini xali, atan tura nekki xaqeɣ ɣef imawlan-iw, ilaq-iyi ad uɣaleɣ ɣer tmurt-iw, zemreɣ ad d-iniɣ ad d-yekker as-yini xaṭi, ur s-ittserriḥ ara. Neɣ izmer ad s-iserreḥ ifassen d ilmawen, as-yini akk ayen tesɛiḍ d ayla-w. D ayla-w, a sidi. Ur iqebbel ara. D acu, dagi yenna-d Yeɛqub iwala Laban amek i d-ibeddel udem ɣur-s. D ayen ibanen dagi, ur yelli ara d bab n lxir neɣ d bab n ṣṣwab. Dagi tura i nwala lamer-agi n Yeɛqub, asmi i iruḥ, iruḥ s yiwen n lettkal d ameqqran. Yettkel ɣef Laban i yellan i s-yettilin, meɛna imi Laban d yiwen n lɛebd am lɛibad n ddunit merra, igad ileɛben lleɛb, am akken qqaren lleɛb, lleɛb di ddunit. Yeɛqub iruḥ di lmeqsud ad yaɣ yiwet n teqcict iḥemmel aṭas, d Raḥil. Meɛna yuɣal Laban ilɛeb-as lleɛba armi s-issenṭeḍ yelli-s nniḍen tis snat. U syin akin u mazal armi yuɣ rebɛa tlawin i yuɣ Yeɛqub d wamek i d-yuɣal ɣer tmurt. Dagi Ṛebbi yebɣa ad aɣ-d-yessken d acu, yeɛni d acu ara yeḍrun sya ar zdat d Yeɛqub, ad yemmager uguren imeqqranen ɣef ddemma n zzwaǧ-is ur nelli ara s lewqam am wakken yella di lebɣi n Sidi Ṛebbi. Yernu daɣen nezmer ad d-nini Raḥil i iruḥ ar dinna, axaṭer zemreɣ ad d-iniɣ yemma-s tḥerṣ-it i wakken ad iruḥ ad imneɛ tarwiḥt-is. Nwala dagi, mi yewweḍ dagi ɣer winna akken, yeɛni zeɛma yella, i s-yellan d xali-s, yenwa ad yaf leḥnana, yenwa ad yaf lxir, ad yaf bab n ṣṣwab. Nwala dagi ur yufi ara ayen yettmenni umdan akka. Nwala Yeɛqub d acu yeḍran yid-s, yenna-d dagi ur t-yeǧǧi ara daɣen Sidi Ṛebbi. Yenna-d, iluɛa-t-id Umeɣlal, yenna-yas i Yeɛqub: "Uɣal ɣer tmurt n lejdud-ik." Dagi, zemreɣ ad d-iniɣ awal-agi, yefka-yas-t-id Sidi Ṛebbi i wakken Yeɛqub ur yettmuqul ara ɣer Laban, neɣ ɣer iqeddacen-is, neɣ ɣer tezmert-is deg umdan. Yebɣa ad d-yejbed tamuɣli-ines ɣer win yellan sennig kulci. Ini-as ad iliɣ dagi daɣen, ini-as anda tluleḍ, ini-as ruḥ anda tluleḍ. Nekk, ini-as ad iliɣ yid-k. Ad iliɣ yid-k, ur ttaggad ara. Dagi daɣen Sidi Ṛebbi yebɣa ad d-yejbed lbal-nneɣ nekni, i wakken ur nettmuqul ara ɣer lɛibad n ddunit, d acu ara ɣ-d-yasen n lxir ɣur-sen. Dagi, rrwaḥ iruḥ Yeɛqub, isufer armi d xali-s Laban, yettsemma teffeɣ-d syin-a leqraya am akken ilaq lḥal, nwala belli lettkal ɣef umdan ulac deg-s lxir, meɛna siwa Sidi Ṛebbi am akka i s-yenna, uɣal tura, aql-i nekk tura ad iliɣ yid-k. Voilà. Dagi uqbel ad iruḥ, dɣa yenna-d Yeɛqub iluɛa tulawin-is, ini-as baba-tkent ikellex acḥal d abrid, ibeddel lijira-w, lexlaṣ-iw. Ini-as nnig 10 tikkal. Maca Ameɣlal, ini-as ur t-yeǧǧi ara ad yexdem ccer. Dagi nwala amek i sent-yehder, dagi ini-asen baba-tkent acḥal d abrid i ibeddel lexlaṣ-iw, tusemma lijra, lxedma i s-ixeddem, ini-as lameɛna, ini-as Ameɣlal ur t-yeǧǧi ara ad yexdem ccer. Dagi yebɣa ad fehment belli leɛnaya-s, win i s-yellan d tazmert, win yettḥaraben fell-as, d Ameɣlal, Illu n tidet yeddren, mačči d amdan. Ini-as mi ara d-yini d wid iberqcen, xaṭer ini-as, yebɣa ad s-ilɛeb fell-as akken, ini-as f lmal-nni, belli ad ferqen akka, acu ara s-yefk. Ini-as mi ara d-yini d wid iberqcen ara yilin d lexlaṣ-ik, ini-as ulli merra ttarwent-d iberqacen. Ini-as mi ara d-yini d wid yesɛan izagen ara yilin d lexlaṣ-ik, ulli ttarwent-d merra D ayen yessewhamen dagi, Ɛebdennur, acu ad d-tiniḍ? Wagi umi neqqar kullec ixeddem i lxir n win iḥemmlen Sidi Ṛebbi, twalaḍ. Laban iḥemmel siwa lmal akked cci. Meɛna Yeɛqub dayem allen-is reṣṣant deg Umeɣlal, am akka d-neqqar, di lxirat ad s-d-yasen sɣur Sidi Ṛebbi. I kullec ixeddem i lfayda-ines. Tudert deg ufus n Sidi Ṛebbi. Kullec ixeddem i lfayda d lxir n Yeɛqub. Taɣewsiwt. Ini-as-d Ṛebbi, dagi ini-as-d d Ṛebbi i as-yekksen aqḍar-is i Laban, yefka-yi-t-id. Voilà. Dagi iban, yefhem belli d Ṛebbi i as-yekksen ayenni i Laban, yefka-t-id i uqeddac-is. Yefka-t-id i Yeɛqub. Akka. Dagi iluɛa-t-id, ini-as d nekki i d Illu n Bitel, ini-as anda tdehneḍ akken aẓru, aẓru-nni yessumet, ini-as aẓru-nni tessumteḍ. Dinna i tɛuhdeḍ, ihi tura kker fell-ak, eǧǧ tamurt-agi, tuɣaleḍ ɣer tmurt anda tluleḍ. Dagi nwala amek i d-iluɛa daɣen abrid nniḍen Umeɣlal, nwala amek yeɛni t-id-yesmekta ɣef uẓru-nni yessumet, anda iwala ssellum ibedden si lqaɛa, yewweḍ armi d ixef igenni, anda iwala Ameɣlal s timmad-is, anda daɣen yefka lemɛahda, iɛuhed, ini-as ma terriḍ-iyi-d ur yi-yuɣ wara, ini-as ad rreɣ amḍiq-agi, aẓru-agi dehneɣ, ini-as ad yuɣal d axxam n leɛbada, n leɛbadi, anda neḥmed Sidi Ṛebbi. Yettsemma dagi Sidi Ṛebbi, ini-as tura, ṣṣefra-agi i d-tessufreḍ, fkiɣ-d deg-s leqraya i yimdanen n ddunit merra, walan d acu yeḍran yid-k, walan amek i yella lettkal-ik, walan amek Laban ay k-iɣur, axaṭer tettekleḍ fell-as, tǧeɛleḍ ad k-id-yas lxir sɣur-s, ini-as tura ad tuɣaleḍ. Diɣ ma d-yuɣal Yeɛqub, i tuɣalin-is mazal daɣen Sidi Ṛebbi ad aɣ-d-yefk leqraya seg-s. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Aṭas diɣen ara nwali. D ṣṣeḥ. Akka i aɣ-d-yesɣaray Sidi Ṛebbi deg yixeddim-is. D ṣṣeḥ. Yerna dagi nwala amek i t-iḥreṣ Sidi Ṛebbi, iɛawed-as-d acḥal d abrid, yeqqar-as ad tuɣaleḍ ɣer tmurt ansa i d-tekkiḍ akken. Ur yebɣi ara ad yeqqim din, ahat yezmer lḥal, ahat di teswiɛt-nni, ahat yuɣ lḥal, qqimeɣ kan dagi. Lameɛna acḥal d abrid i s-d-iɛawed dagi Umeɣlal Sidi Ṛebbi, ini-as kker fell-ak ad tuɣaleḍ ansa d-tekkiḍ. Xaṭer yagi ur yebɣi ara bnadem, Maṣer. Maṣer dima tettbin-d ccɣel d udem n ddunit. Yebɣa, nehder-d yakan, amek Sidna Ɛisa i d-yessukkes imdanen si ddunit, yeggar-iten, zemreɣ ad d-iniɣ, ɣer umraḥ-is, ɣer tqeḍɛit-is, ɣer anda tella tafat-is, tidet-is. Dagi ini-as Liya d Rachel nnant i Yeɛqub, nekkenti, ini-as nekkenti aql-aɣ am akken d tiberraniyin ɣer Laban, ɣer baba-tsent, ini-as aql-aɣ nella am akken d tiberraniyin. Ini-as izenz-aɣ, yerna yečča idrimen. Ihi, nessexdem kan ayen i ak-d-yumer Sidi Ṛebbi. Voilà, ula d yessi-s n Laban fehment lamer-agi, belli siwa ayen i d-yenna Sidi Ṛebbi i yessufuɣen ɣer lxir. Akka, nnant-as xdem ayen i ak-d-yenna, dagi am akken rnant-as, sǧehdent-tt, nnant-as, yeɛni aql-aɣ yid-k, ula d nekkenti, nni-as nekkni, ẓrant lbaṭel yexdem Laban, Yeɛqub, nnant-as ula d nekkni, tani izenz-aɣ, am akken d tiberraniyin i nella zdat-s. Izenz-aɣ, yečča idrimen. Nwala dagi tura lbaṭel mačči d ayen i izemren ad yeffer. Siwa tidet i d-iheddren s imeslayen ɛlayen, tidet i yesɛan awal aneggaru. Wagi d yessi-s, faqent, walant anda yella lḥeqq, anda yella lbaṭel. Dagi tura ihi, yenna-d Rachel, Raḥil, akken twala Laban iruḥ ad iles lmal-is, tekker, tusma dagi terfed-d tiɛencurin-nni, xaṭer Laban-agi yella d win yesɛan isebdaden akk. Ixeddem icriken i Ṛebbi. Icriken i Ṛebbi. Iɛbed leḥwayeǧ nniḍen. Yenna-d tuker-as-ten, terfed-iten. Yenna-d Yeɛqub yeddem ayen akk yesɛa, yeṭṭef abrid yettawin ɣer wedrar n Gelɛad. Yenna-d ass wis tlata, ssawḍen lexbar i Laban, nnan-as Yeɛqub atan yerwel s wayen akk yesɛa. Armi d ass wis tlata i yewweḍ lexbar i Laban, nnan-as atan ihi Yeɛqub yeddem ayen akk yesɛa, atan yerwel. Dagi, d ayen yessewhamen. Xaṭer yexdem ayagi, mačči d tarewla kan, zemreɣ ad d-iniɣ di lebɣi n Sidi Ṛebbi. Amer nenna-d yakan, amer as-yessuter, as-yini ad t-yeǧǧ ad ruḥeɣ, ur tt-iqebbel ara ad iruḥ. Lameɛna dagi, Ṛebbi ihi yefka-yas, yenna-yas-d acḥal d abrid, kker fell-ak ad truḥeḍ, ad tuɣaleḍ ɣer tmurt. Dagi ihi, yewwi, yerfed ayen akk yesɛa, iruḥ ad yuɣal ɣer tmurt n baba-s. Dagi tsemma lxir, Sidi Ṛebbi iburek deg-s. Yefka-yas lxir d ameqqran, lxir-nni yewwi-t yid-s. ɣer tmurt anda ara yuɣal. Aṭas i mazal ad t-id-yini yiwen, nwala belli Laban yuɣal armi t-yeḍfer, asmi ifaq akken, dɣa yenna-d Sidi Ṛebbi, iluɛa-d daɣen Laban, yenna-yas: "Ḥader." Yenna-yas: "Ad tawiḍ afus-ik fell-as, mgal-is, neɣ ad s-txedmeḍ kra n ccer." Mi t-id-yeqḍeɛ, yenna-d dinna, yenna-d, yenna-yas, am wakken i d-tenniḍ kan, tilaq i k-ǧǧiɣ ad truḥeḍ, yenna-yas: "Acuɣer i truḥeḍ akka ccɣel, tukreḍ-iyi yessi, tukreḍ," yenna-d, "tilaq i k-ǧǧiɣ ad truḥeḍ." Yenna-yas, yerna iluɛa-yi-d. Iḍher-iyi-d Sidi Ṛebbi belli yenna-yi-d: "Ḥader ad s-txedmeḍ kra." Yenna-d dagi daɣen, ɣef udrar-nni, ččan akkenni, dɣa mkul wa yeṭṭef abrid-is. Laban d widak-is uɣalen-d s axxam-nsen. Yeɛqub dɣa yewwi ayla-s, widak-is d tqeḍɛiyin-is akkit, yeṭṭef abrid anda i s-yenna Sidi Ṛebbi ad iruḥ. Ihi, aytmaten yessetma, aql-aɣ tura newweḍ-d ɣer laxer n tedwilt-agi. Ma yella kra n usteqsi i tesɛam neɣ akka ur tefhimem ara, arut-aɣ-d, neɣ ma teḥwaǧem adlis n Tira Iqedsen, s lferḥ ameqqran ad wen-t-id-nceggeɛ. Qqimet di talwit n Sidna Ɛisa. Amin. Amin.